Bon bini awe nochi den cas di Dios. Amen. Bienvenido a la casa del Señor en esta noche. Aleluya. Bienvenido a la maison de Dieu. Amén. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Kada di rumannan bo ta bon bini un bia mas, i kada bishitante tambe bo ta bon bini den kas di Dios. Laga nos abri e Palabra di Dios awe nochi. Gloria a Hesus. Den buki di Mateo kapitulo 25. Mientras tanto bo ta buska, sigui alaba bo Dios. Amen. Alabansa al Señor. Dios ta move meimei di alabansa, pero alabansa di su pueblo. Alabansa a Hesus. Maraviyoso Señor. Mateo 25, versiculo 1 te cu 5. Precioso Dios. Mathieu chapitre 25, verset 1 a 6. A 5. Aleluya, Señor. Gloria a Dios. Tur mi hermana tiene? Yuda esun banda di bo pa nos tur por sigui hunto. Amén. Gloria a Dios. Nos ta bai lesa e palabra di Dios den nomber di Tata i Yu Spiritu Santu. Ta bisa asina aki, E ora ei e reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e bruidegom. Sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko, huntu ku nan lampi. Awor miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan a kuminsá kabishá i a pega soño. Alabansa al Señor. Nos a pidi si nos pastor awe nochi pa sa hasi orashon pa e palabra di Dios awe nochi. Amen. Gloria a Jesus. Laga nos ban sera nos wowo, balsa nos mannan i ban pidi Dios papia ku nos bida awe nochi. Dios Tata Todopoderoso, nos ta alabá bo, nos ta adorá bo, Señor. Den bo presensia nos ta kontinuá awe nochi, Dios mio, dunando bo tur alabansa i tur adorashon. Tata, nos a hasi orashon na bo, nos a kanta na bo, Dios mio, Jehová. Awor ta e parti mas importante, e parti ku nos espíritu tin mester, Dios mio, e parti ku nos interior tin mester. Tata, papia ku nos bida. Señor, nos a bin akinan deseoso pa skucha un palabra di bo. Usa hermano Axel di un manera espesial. Laga bo palabra sali ku unshon. Laga bo palabra sali ku outoridat. Spiritu Santu inspir'é di un manera espesial i papia ku nos kada un aki den. Abo konosé nos bida. Abo sa ki nos tin mester. Dios, glorifiká bo mes manera espesial, Tata. Laga sanidatnan operá. Boutisá ku bo Spiritu Santu. Toka, Dios mio, libertá mentenan atá, Jehová. Bendishoná nos di manera espesial, Dios mio. I, Señor, e honra i gloria semper ta keda pa bo so, Señor. Den nomber di Hesus nos ta pidi i yama bo danki, Señor. Amén. Gloria por sinta. Gloria a Dios. Nos Aleluya. Si tin cualkier ruman cu no ta comprende papiamento, y si bo sa tambe un ruman cu no ta comprende papiamento, yudele. Amen. Pa nos tur por sigui hunto. Hermana Judith por traduci pa hermana Marlene. Amen. Gloria a Jesus. Y rumannan habla español tambe, busca un persona cu ta papia papiamento español pa por traduci. Amen. Gloria a Jesus. Y mientras tanto nos ta bai treciendo e palabra di Dios dilanti, bo por sigui alaba bo Dios. Amen. Alabanza a Jesus. Pasobra si nos, si bo sigui alaba bo Dios, esey pa pone mi laga mi sa cu bo tey. Bo no ta den, bo no ta pegando soño. Amen. Alabanza a Jesus. Alabanza na Dios. Y nos tin un titulo awe nochi cu ta, Den cua grupo abo ta? Alabanza al Señor. Den cua grupo abo ta? Nos Señor Jesucristo a trece e parábola aki. E ta papiando di dies bírgennan. Bírgen ta nifiká un hende muhé ku nunka tene relashon ku hende hòmber. Papiando literalmente físikamente. I e dies bírgennan, nos a mira ku e siguiente versíkulonan, si nos analis'é, si nos les'é bon i studi'é bon, nos ta mira ku a wòrdu dividí den dos parti, dos grupo. E dies virgennan, aleluya, nan a wordu dividí den dos grupo. Paso, matematikamente, si bo dividí dies pa dos, e resultado ta, lo ta kuantu? Lo ta sinku. Anto si bo dividí dies pa sinku, e resultado lo ta dos. Amèn. Dus, dos grupo. Kada un di e gruponan tabata konsistí di sinku bírgen. Glorifiká su nòmber. Amèn. Nan wòrdu dividí den dos grupo, sinku sabí, sinku bobo. Alabansa na Dios. Ora bo tende pa palabra di bírgen o bírgennan, ta referí na un hende muhé ku a warda su mes físikamente. El a warda un hende muhé ku a warda su mes pa su futuro esposo. Esei ta papia di vírgennan, naturalmente tin vírgen ku no ta kasá. Amèn. E vírgennan ku ke kasá i tin vírgen vírgen ku no ku no ta kasá pero tòg ku ta vírgen, ku ta mantené nan mes vírgen. Ablief? Tin vírgen ku no ta kasá. Alabanza al Señor. Gloria a Jesús. E locual cu mi keda trece, mi conoce personanan fecha dia cu nan nace te dia cu nan muri nan no ta casa. Anto mi no sa pero mi ta comprende cu nan ta bisa cu nan ta virgen. Pero aki ta papiando, nos ta nos ta trece e pida aki fisicamente, literalmente. Pero Dios ta compara e dies virgennan aki cu ta dies cristian, cu ta iglesia di Dios, cu ta virgen. Y palabra virgen, manera mi a trece dilanti, ta un persona cu a da su mes, mantene su fidelidad, cu ta respeta su su mes. Amen. E Nan, nan, e, e, e dies virgennan aki, manera pa Dios a bisa nos padilanti, nan a kohe nan lampi pa nan bai enkontrá, pa nan bai topa ku e, e bruidegom, ku ta e esposo. Alabansa na Dios. Sigui alabá Dios, iglesia. Amèn. E Palabra di Dios a bisa nos ku Jesucristo lo bini pronto. E ta bin buska un iglesia sin mancha, sin proi, sin meskla. Un iglesia limpi i un iglesia ku ta biba den santidat. Un iglesia ku ta mantene su mes den santidat te ora ku iglesia wòrdu raptá. Alabansa al Señor. Esey Jesucristo ta referiendo awoki na e palabra aki, e parabola aki. Un iglesia virgen sin mancha, sin mezcla. Un iglesia puro, limpi y cu ta den santidad. Y un iglesia cu ta respeta su mes. E virgen aki tabata preparando pa bay den un casamento, un boda, un nos. Anto e kasamentu aki tabata un fiesta ku ta supos di ta un kasamentu grandi, un fiesta grandi. Pero esei no tabata e kaso. Dikon tabata e kaso? Tin sinku ku a keda afó. Amèn. Tabata falta sinku pa por kompletá e kasamentu ei. Anto, e Palabra di Dios ta bisa nos aki, dikon Señor Jesucristo a hasi komparashon ku dies e bírgennan aki? Paso e ta bin buska su iglesia, pero un iglesia, manera mi a bisa, ku a warda su mes, ku a mantene su mes den santidat, no ta un iglesia ku ku a mantene su mes, a mantene e normanan haltu, ku no ta permití mundanalidat drenta den su den iglesia, den kas di Dios. Un iglesia ku ta ku no ta meskla, un iglesia ku no ta bende su mes pa nada. Alabansa a Hesus! Kuantu ta iglesia di Dios awenochi? Esei ta e iglesia, esei ta e bírgennan ku Jesucristo ta bin buska pronto. Un iglesia ku no ta bende su mes pa nada, nada di e mundu aki. Pasobra e sa ku Jesucristo ta bin buska su iglesia, e bírgennan aki, anto p'esei nan ta warda nan mes den santidat, den fieldat, te ora ku e iglesia wòrdu raptá. Alabansa Jesus. Pero a pasa algo na caminda. Mientras tanto e dies birgennan aki a kue na lampi pa sali bai encontra cu e bruidegom, e esposo. A pasa algo na caminda. Mi por imagina mi, esei ta mi imaginacion, so mi ta para scribi, mi por imagina mi por ta na caminda ora cu e bruidegomnan ta biniendo, pasobra e palabra ta bisa cu e bruidegomnan a tarda un tiki, nan a tarda un rato. Anto dor di e tardansa aki, e e birgennan aki nan a cabisha, nan a pega soño. Anto mi por imagina mi algo por sosode na caminda. Kisas e wiel di e garoshi, e tempo ey caminda cu e bruidegom tabata biniendo bin bin busca e e e birgennan, si si nan tabata core e garoshi, por ta e wiel di e garoshi a los for di e garoshi. Of kisas e cabaynan cu tabata core dilanti di e garoshi kisas nan a cuminsa rebeldia. Of nan no ke kore mas. Esei ta mi imaginashon ku por bini un tardansia. Pero di tur manera a sosodé, a pasa algu ku e bruidegom a tarda. Anto e palabra ta bisa ku den e tardansa aki e dies bírgennan aki a kabisha, nan a pega soño. Pero e palabra ta sigui bisa anos tambe ku ora ku A yega momento pa nan mester a spertá, pasobra mei anochi, meimei di anochi, a sosodé un gritu, Ata e bruidegom a yega! Nan mester a lanta pa nan drecha nan lampi pa nan bai enkontrá e esposo, e bruidegom. E Palabra di Dios ta bisa nos e dos gruponan aki, e sinku sabínan, nan a lanta, nan a drecha nan lampi, nan a yena e lampi ku zeta pa nan por sigui. I e sinku bobonan, nan tabata tin solamente zeta den nan lampi, pero nan no a hiba reserva. E palabra bisa nos bon kla ku nan a sali, nan a kue nan lampi, nan a yen'é, e sabinan no a bai ku solamente lampi yen di zeta, pero nan a usa nan kabes un tiki. Nan di, Aa, e kaminda ta largu, mi no por bai ku lampi ku zeta so, pero mi tin ku hiba reserva. Nan a bai ku nan flasko, ku un djek, nan mor di papia, un djek yen di zeta. Amen. Nan a yena nan lampi, plus nan a yena un djek ku zeta. Pasobra e kaminda ta largu. I mi rumannan, e kaminda di sirbiendo Dios no ta fásil, e kaminda aki ta hopi largu. E ta hopi i hopi largu. I bo por imaginá bo, por ehèmpel, Nos ku ta kore outo, si nos bisa nos ta bai Rincon, saliendo playa, bo ta bai Rincon, fe prome ku, fe na momento ku bo start outo, bo a mira ku e señal ku bo outo ta na empty, gasolin ta bai kaba. Anto bo ta bai Rincon, lo bo tuma risiko di bai Rincon ku empty? Mientras tanto bo ta pasando, depende kua sitio bo a sali, bo tin Mentol ku tin un pòmp di gasolin, bo tin kasi na airport Bonaco tin un pòmp di gasolin, Antriol tambe tin un pòmp di gasolin. Mi por imaginá mi lo bo yena bo outo, lo bo ful di tanki. Pasobra ta Rincon bo tin ku bai, bo no por tuma risiko di bai Rincon ku empty, ku bo tanki empty. Pero aki e sinku bobonan nan no a usa nan kabes. I manera mi a bisa ku ehempel, ku bo ta bai Rincon, bo tin ku bisa, ok, mi ta yena mi tanki. Pero e sinku bobonan aki nan no a usa nan kabes. Nan a tuma desishon, bisa, E tiki ku mi tin na mi lampi, mi ta bai kuné. Mi ta tuma risiko tòg, mi ta bai Rincon ku empty. Mi no ta yen'é, mi ta pasa mentol, mi ta bai Rincon, ora mi Rincon, i yega Rincon, mi ta yen'é numa. Promé ku bo yega tras di montaña, ata outo a para awor. Awor ki mi ta bai usa e palabra ku pastor semper sa usa. Awor ki a ta bo awor meme di meme kaminda, man na laira. Ken puede ayudarmi awoki? Ken puede dunami un, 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 ken, ken por dunami un kabes, un, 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 como, como disa? Un kabei boto. Ken por dunami un kabei boto pa mi bin bek mentol bin yena gasolin? Mientras tanto, bo a start auto, bo a mira e ta empty, bo a pasa mentol, Bo mester a yen'é, usa bo kabes yen'é. Bo no hasi esei. Anto awor ki ata bo awor. E sinku bobonan nan no a usa nan kabes. Nan a bai solamente ku lampi yen di zeta. Nan a mira, nan sa ku nan mester hiba reserva, nan no hasi esei. Anto e palabra di Dios ta bisa ku meianochi a sosodé un gritu, E breidehum ta na kaminda. Ata e breidehum a yega. Palabra di Dios ta bisa ku mester a lanta drecha lampi pa nan topa e esposo. Pero ora ku e e sinku sabina a kaba drecha nan a yena nan lampi atrobe pasobra nan ta tin reserver. Pero e bobonan ora nan a bai chek e e tiki zeta ku nan ta tin den nan lampi a kaba. P'esei mi a bisa, e kaminda ki sirbiendo Dios ta un kaminda largu. Dus e ta nesesario, importante, kada un di nos ku ta yu di Dios, kada un di nos ku ta kompletamente en general forma iglesia di Dios, ku ta wardando e esposo bin buska su iglesia, ku ta wardando Jesucristo bin buska su iglesia, nos ta semper ta yen di e zeta. Mi ta semper ta yen di e Palabra di Dios, pasobra e kaminda aki ta largu. Mientrastanto nos ta biba riba e tera aki, mientrastanto Jesucristo no bin buska su iglesia, mientrastanto nos tin bida, e kaminda aki ta largu. E no ta fásil. Anto semper bai lo bini opstákulo. Amen. I semper bai lo bini problemanan diferente parti, diferente manera pa iglesia, pa e birgennan di Dios Todopoderoso pega soño, kabishá, desmayá, deskurashá i pa sali for di e kaminda di Dios. Ta p'esei nos ta yen di zeta tur momento, tur dia. Unda ku nos pasa, nos ta yen mantené nos mes yen, yen i yen te basha over. Alabansa a Hesus. Sigui alaba Dios iglesia, aleluya. E sinku bobonan nan no tabata interesá, nan tabata tin interes pa nan por hiba reserva. Meskos ku awendia. Tin hopi kristian na iglesia ku nan no tin interes. Nan ta konformá nan mes ku e tiki di e Palabra di Dios ku nan tin. Nan no ta interesá pa nan buska mas. Nan no ta nan no ta interesá pa yena nan ma ku mas palabra. Nan no ta interesá pa asistí den sirbishinan di di orashon djamars. Nan no ta interesá pa bini den e sirbishinan di estudio djaweps. Nan no ta interesá. Pasobra e tiki ku nan tin, nan ta konformá nan mes kuné, nan ta bisa, Sí, e ta sufisiente. Esei nos por bisa ta e kristiannan den e grupo di e sinku bobonan. Pero Dios no a yama nos, Dios no a salba nos pa nos ta e sinku e bobonan. Pero Dios yama nos pa nos ta sinku e sabínan, pa nos ta yen di zeta. Alabá bo Dios awe nochi. Sinku bobonan tabata interesá pa nan ta den asuntonan di Dios. I nan no tabata tin interes pa hiba mas. Nan tabata konformá nan mes ku e tiki ku nan tabata tin. Meskos ku tin kristiannan awendia. Ku tiki di e Palabra di Dios. Ruman, e kaminda aki no ta fásil. E kaminda aki no ta fásil. Lo bini hopi obstákulo diferente manera. Pero meimei anochi e grito lo dal. Pasobra Jesucristo, Dios a bisa den su Palabra diferente kaminda den Beibel, Jesus lo bin buska su iglesia. Ningun di nos no sa ki ora, ki dia, ki momento. Pero un kos si nos sa, ku Hesus lo bin buska su iglesia. E ta bin buska un iglesia sin mancha, puru i un iglesia ku ta mantené den santidat. Un iglesia ku ta mantené e lampi yen di zeta. Un iglesia ku ta, aleluya, ku ta mantené su mes no solamente zeta den su lampi, pero e tin reserver. Pasobra ora e mal temponan yega, Ta e reserver ku bo tin ta e bo ta bai usa. Lokual bo tin reserver esei bo ta bai usa. Alabansa a Jesus. E bobonan a kabishá, e e bírgennan aki a kabishá. Alabansa al Señor. I naturalmente e sabinan ku nan nan sa ku nan tin èkstra, nan tin zeta èkstra. I nan a kabishá, nan a pega soño. Meskos ku awendia nos komo kristiannan, yunan di Dios, algu por sosodé, diferente kos por sosodé, bo por kabishá un tiki. Espiritualmente bo por kabishá un tiki. Pero wak pa bo no pega soño te ora ku e zeta kaba. Pasobra ora e zeta kaba, bo ta den problema grandi. Ku kiko mas bo ta bai yen'el? Alabansa al Señor! I e sinku sabinan, naturalmente, nan a wòri nan kabes mashá. Nan no a wòri nan kabes mashá, pasobra nan sa ku nan tin nan lampi yen, plus nan a bai ku nan flasko yen èkstra. Anto nan tur a bai drumi, nan laga lampi sende. Ora ku e gritu a dal, nan a bai wak, e zeta ta bai kabando. E lampi ta bai birando bashí. Anto nan a lanta kuminsá drecha pa nan bai enkontrá nan esposo, e bruidegom. E sabinan a bolé yena bèk. Nan a usa e reserva ku nan tabata tin. Pero e bobonan nan no tabata tin nada. Tiki ku nan tabata tin e lampi a seka a kaba. Alabansa al Señor. Awor ta bini e problema. Pasobra nan no a usa nan kabes for di den prinsipio pa nan yena pa nan kana ku reserva. Awor ki nan tin ku bai pidi. Pasobra awendia ta loke ku ta pasa den iglesia tambe. Hopi hopi kristian awendia dor ku nan ta mira ku E ruman di nan ta buskando, e ruman di nan ta yenando. Hopi di kristian awendia nan no tin kunes. Nan ta biba den konformista. Mi bisa, si, mi ruman lo yuda mi. Pero kiko lo sosode? Ora ku e rapto sosode, ora Jesucristo bin buska su iglesia, si, si tabata fásil, por ehempel, si tabata fásil, si ami mi tin mi kasá, Si tabata fásil pa mi bisa, Laga mi kohe su brasa pa mi por bai huntu kuné. Pasobra ta mi kasá, mi sa ku e ta preparando, e ta sakrifikando, e ta hasi esfuerso pa nos tur bai huntu. Pero lo ta mas agradabel pa ta mesun kos ku dia ku nos tabata kasá na iglesia. Saliendo den iglesia òf drenta den iglesia, Man na man, saliendo for di iglesia, man na man. Lo tabata mas agradabel di di rapto si nos por bai hunto asina, man na man. Alabansa a Jesus. Lo tabata mas agradabel si bo mira hermano Joel, e rap e raptamento a tuma lugar, hermano Joel a gara man di su esposa i nan bai hunto. Alabansa al Señor. Pero den e caso ey, cada un di nos tin cu haci nos esfuerzo. Pasobra e salbacion ta individual. Ora e rapto tuma lugar, lo mi no por, lo mi no tin a oportunidad, lo mi no tin chens mas. E no ta facil tampoco pa mi bisa, ok, mi ta gara man di mi casa pa mi bay cune. Anto awor lo ta mas dificil, pasobra pa hopi tempo mi casa e ta sinta patras, ami ta sinta dilanti. Lo ta hopi mas difícil ainda. Amen. Lo ta hopi mas difícil ainda. Pasobra lo mi no por, no mi no por hasi esei mes. Pasobra e ta te patras, ami ta te dilanti. Des ora trompeta sona, ami lo transforma, mi ta bai, i e tambe ta transforma, e lo ta bai. Esei lo tuma lugar, asina esei lo sosode. Alabansa a Jesus. Sigui alaba Dios iglesia. Alabansa al Señor. E sinku bobonan Awor ki nan ta den problema grandi. Nan no tabata tin reserva. E tiki ku tabata tin den nan lampi ta bai kabando. Awor ki nan tin ku yena pa nan por sigui bai topa ku e bruidegom. Kiko a sosodé? Nan a sali bai kumpra, manera e Palabra di Dios ta bisa nos. Nan a sali bai kumpra. Gloria a Jesus. Pasobra ora nan pidi pa e sinku sabinan duna nan un tiki di zeta, e sinku sabinan a bisa nan, Nos no por, pasobra e tiki ku nos tin e no ta ni sufisiente pa nos. Kon nos por duna bo? Alabansa al Señor. Alabansa a Jesus. Des ta awor ki ta e momento mas presioso, mas agradabel pa abo i ami pa nos probecha yena nos lampi ku zeta. Pasobra ora e trompeta zona, no tin chens mas. Si bo lampi ta bashí, e lo keda bashí. Si bo lampi no tin zeta, lo bo no por haña mas pa bo yena ku zeta. Alabansa Hesus! Ta awor ki bo tin ku probechá. Probechá i asistí den sirbishi di Dios. Probechá yena bo ku e Palabra di Dios. Probechá yena bo ku e lektura di e Palabra di Dios. Probechá yena bo i asistí den sirbishinan. Probechá yena bo den klamor di orashon. Ora tin vigilia, probechá bini vigilia. Ora tin ayuno, probechá bini ayuno. Ora tin matituno, matutino, Probechá hasiele bin. Bin yena bo lampi ku zeta. Aleluya. Alabansa al Señor. Sigui alaba Dios iglesia. Aleluya. Alabansa al Señor. Ya Jesús. Sigui alaba Dios iglesia ta aki den presente. Maravilloso Señor. Oh gloria a Dios. E cinco sabina nan a koe nan flasco, nan a koe nan jek, nan a yena nan lampi pa nan por sigui e caminda, pa nan por encontra, bai encontra nan bruidegom, nan esposo. E dos gruponan aki, manera mi a bisa den prinsipio, sinku bobo, sinku sabí. I nos no a wòrdu dividí den dos grupo. Nos ku ta yu di Dios, iglesia di Dios, no ta dividí den dos grupo. Nos ta iglesia di Dios. Nos ta e bírgennan ku ta warda den santidat, ku ta spera e benida di nos Señor Jesucristo. Alabansa al Señor. Espiritualmente papiando, nos ta e bírgennan ku ta warda den santidat, ku ta warda den fierdat, ku ta warda den puresa, amèn, ku ta apartá di tur maldat i esperá riba e benida di nos Señor Jesucristo. I un simpel ehèmpel, e outo ku nos ta koriendo, e outo ku nos ta koriendo, den e motor tin un parti kaminda ku nos ta yena zeta. I mi a hasi, mi a, mi a yega eksperimentá esaki, si tin un, un midi den e motor, kaminda ku bo tin ku yena zeta, e tin un ku midi di zeta. Si bo yena demasiado zeta, bo, si bo pasa e midi demasiado, e tin chèns di huma. Asta e por afektá un parti di e motor tambe, pasobra bo a yena dimas. Esei ta e motor di e outo. Pero laga mi bisa bo, mi rumannan, abo i ami, si nos yena nos di mas, esei no por afektá nos motor. E motor espiritual, e bida di nos, e bida espiritual ku nos tin, e zeta espiritualmente, e Palabra di Dios, esei no por afektá e motor ei. E zeta aki no por afektá e motor espiritual aki, e bida aki, e bida espiritual di abo i ami, e zeta aki no por afekt'é. Al kontrario, e por drech'é. E zeta aki por drech'é, al kontrario. Pasobra mas ku bo yena ku e zeta, e Palabra di Dios, e onkshon di Dios, e poder di Dios, mas ku bo yena kuné, te mas ta mas bo ke. Mas ku bo yena, ta mas bo ke kore. Mas ku bo yena, ta mas bo ke traha pa Dios. Mas bo bo yena ku e zeta, e onkshon di Dios, ta mas bo ta pidi Dios. Ta mas bo ke, mas bo ke. Pasobra e zeta aki, e zeta aki ku ta e onkshon di Dios, ku ta e poder di Dios, ku ta e kandela di Dios, mas di dje bo tin, ta mas di dje bo ke. Dus esei no por afektá bo di nada. Alabansa a Hesus. Alabansa Señor. I nos a mira ku i rumannan, loke mi ke bisa di esaki, wak pa bo lampi ketu bai ta yen ku zeta. Alabansa a Hesus. Wak pa bo lampi ketu bai ta yen di zeta. I lo bai, aleluya, lo bai tin un kasamentu enormemente. Esei tabata e kasamentu ku e dies bírgennan ta tin ku bai. E kasamentu, e boda. I nos tambe, komo yunan di Dios, komo iglesia di Dios ku ta wardando nos Señor Jesucristo, e esposo di e iglesia, nos lo bai den un kasamentu enormemente. Nos lo bai den un boda, un fiesta masha grandi mes aya den gloria. Anto si e e lampi, si no tin zeta, lo ta difísil pa abo bai den e kasamentu aki. Si bo laga bo zeta seka, si bo laga bo zeta kaba, si bo no sigui yena bo lampi ku zeta, lo ta difísil pa bo drenta den Reino di di Dios Todopoderoso. Alabansa a Hesus! Alabansa al Señor! I e kasamentu aki, e aya den gloria, ora ku abo i ami wòrdu raptá, nos lo bai fiesta pa semper. Nos lo bai festehá pa semper. Esei ta e kasamentu ku Jesucristo i ta preparando. E kasamentu aya den gloria. Ta abo i ami ta esun ku ta bai, ku tin bai probecha, ku tin bai gosa di e kasamentu aya den gloria. Alabansa al Señor. I e sinku bobonan nan a pèrdè e fiesta aki. Nan mester a keda sin bai. Dikon? Pasobra Nan no a usa nan kabes. Nan lampi, nan nan zeta a kaba. I ora e e sabinan a manda nan bai kumpra, nan tin ku bai kumpra, pasobra nan no tin. Nan a sali bai kumpra. E Palabra di Dios ta bisa, ora nan sali bai kumpra, e grito a sosodé, a bisa, Ata e brede hum a yega. E sabinan a kue nan lampi, nan a bai. E brede hum nan a bai ku e birgennan aki, e sinku sabinan. Anto nan a sera porta, nan a drenta den e kasamentu. Ora sinku bobonan a bin bek, nan a haña ku ya nan no por drenta mas, pasobra ya e porta a sera. No tin oportunidat mas, aleluya. Pero awenochi tin oportunidat pa abo. Si abo ainda, si ainda bo lampi no tin zeta, awenochi tin oportunidat pa bo. Den kua grupo abo ta awenochi? Bo ta den e grupo sinku di e bobonan òf bo ta den e grupo di e sinku sabinan? Òf bo ta no ta den ningun grupo? Loke mi ke konsehá bo awenochi, si bo no ta den ningun grupo, kuminsá trata, kuminsá hasi esfuerso, hasi tur loke ku bo por pa bo drenta den un di e gruponan. Pero bo tin ku pa bo drenta den e grupo di e sabinan. Pasobra e sabinan ta esnan ku a drenta den e kasamentu. Wak pa bo ta, aleluya, den e sinku sabinan, e grupo sabinan. Wak pa bo ta den e grupo aki. E bobonan a keda afó. Ora ku nan a bai bati na e porta, e breder huma a bisa, Mi no konosé boso. No tin oportunidat mas. Lamentablemente, awa den wowo, aleluya, nan no por a drenta mas. Ki tristesa lo ta pa bo mira ku sinku, dies birgennan aki, ku ta dies kristian, kiko lo ta lo ta tristesa, un lo tristesa ku lo ta grandi, ku ora trompeta zona, ora Jesucristo bin buska su iglesia, ku bo por mira ku hopi kristian keda atras. Hopi lo keda kras, keda atras. Hopi no por bai pa simpel motibu. Keda den konformista. Amen. Nan no a konforma nan mes ku e tiki ku nan tabata tin. Nan no a buska pa nan tin mas. Alabansa a Hesus. Hopi awendia rebeldiando. Nan no ke obedesé. Nan no ke skucha. Nan no ke tuma konseho. Ta nan opinion ta konta. Loke nan ta pensa esei nan esei ta konta. Nan no ke sigui konseho. Nan no ke tuma konseho. Ni sikiera pastor, ni lider, ni nada. I nan ta bisa hasta tin bia, Solamente Dios ta esun ku por manda riba mi. Pero, si bo no ta skucha bo pastor, si bo no ta skucha bo lider, anto kua Dios bo ta skucha? Alabansa a Hesus! Maravioso Señor Hesus! Aleluya! Den kua grupo bo ta awenochi? Laga nos lanta para, iglesia. Den kua grupo bo ta awenochi? Alabansa a Hesus! Si bo ta den e grupo di e sinku bobonan, Dor di tiki e zeta ku bo tin den bo lampi awenochi, hasi un esfuerso. Hasi hasi bo mes un pregunta, Señor, kiko mi tin ku hasi? E lokual bo tin ku hasi ta, sali for di e grupo di e bobonan, drenta den e sinku grupo di e sabinan. Kuminsá yena bo lampi ku zeta, pasobra e trompeta ta bai sona. Jesucristo ta bin buska bin buska su iglesia. E esposo ta bin buska su iglesia. E bruidegom ta bin buska su iglesia. Prepara bo mes. Buska mas. Yena bo mes mas kada dia. Yena bo mes ku e zeta. Buska mas okshon di ariba. Buska mas Dios su presensia. Buska mas kandela. Buska mas su gloria. Pasobra lo yega un dia eseinan por yuda bo sigui padilanti. Alabansa al Señor. Den kua grupo bo ta awenochi? Alabansa a Jesús. Bendito sea tu nomber, Señor. Oh, gloria a Jesús. Alaba Dios, iglesia. Alaba Dios awenochi. Aleluya. Alabansa a Jesús. Den kua grupo bo ta awenochi? Aleluya. No konforma bo mes ku e tiki ku bo tin. Pasobra Dios, aleluya, semper den Dios tin mas. I Dios ke duna nos mas kada dia. Pidi Dios pa duna bo deseo si bo no tin esaki. Duna bo deseo pa bo anhelá mas di su presensia, aleluya. Espiritualmente abo i ami nos ta e iglesia di Dios. Nos ta e bírgennan ku ta wardando nos mes, ku ta bibando den santidat, kanando den santidat, apartando nos mes for di maldat. Pa e gran dia, pa e gran kasamentu. Aleluya! Alabansa al Señor! I sigui yena bo flasko. Sigui kana, aleluya, ku bo jek yen di zeta. Ku ora esun ku tin den lampi kaba pa bo por sigui yen'el. Aleluya. Alabansa al Señor. Glorifica su nomber. Aleluya. Si bo ke pasa dilanti di iglesia, hasi esaki libremente awe nochi. Si bo ke pasa, si bo ke pasa dilanti di, di altar, pasa libremente. Alabansa al Señor. Alabansa a Jesús. Abo conoce bo vida, aleluya. Maravilloso Señor. Si bo ripara ku e zeta ku bo tin di bo lampi ta kabando, awe nochi tin oportunidat. No wanda ora dia yega pa bo bisa si mi ta bai kumpra, pero e lo ta lat, pasobra e lo ta lat. Ta awor ki bo tin ku hasi esaki. Ta awor ki bo tin ku probechá, yena bo mes ku mas zeta. Ku ta e palabra di Dios, e onkshon di Dios, e kandela. Hasi esaki awe nochi, pasobra awe nochi tin oportunidat. Lokual bo lo hasi awe nochi, no lag'é pa mañan. Aleluya. Bo ke pasa dilanti, hasiel. Si bo ripará ku e zeta ta kabando, ta sekando, ainda e fuente di e zeta e t'ei. E fuente di e zeta e ta aki den awe nochi. E ke yena bo atrobe. E ke yena bo di nobo. E ke yena bo te basha over. Pero abo tin ku hasi un, un, bo tin ku dal un stap. Bo tin ku tuma desishon. Señor, mi ke bolbe yena mi mes atrobe awe nochi. Señor, mi ke bolbe yena mi lampi awe nochi ku zeta. Hasi esaki libremente. Pasobra bo Dios di misericordia, e ta un Dios misericordioso. E ta aki den presente awe nochi. Alabansa a Jesus. Adora bo Dios iglesia. Adora Dios den momento aki. Exaltele, adorele, adorele, aleluya. Alabansa al Señor. Oh, si vle pase devan, pase libreman. Si bo ke pase dilante, pasa libremente, aleluya. Alabansa al Señor. Aleluya. Alabele, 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 aleluya. Alabanza a Jesús. Si un dia bo lampi tabata yen ku zeta, pero pa X motibo zeta a seka, zeta a kaba na nada. Awe nochi e fuente di zeta e ta yamando atrobe. E ta yamando bo atrobe, bin, bin mi yu pa mi por yena bo lampi. Bin mi yu, pasa dilanti, pa mi por yena bo lampi trobe ku zeta. E fuente di zeta ta aki di awe nochi. Si un dia bo a konosé Cristo, pa kualkier motibu bo a deskaria for di e kaminda, awe nochi tin oportunidat pa bo rekonsiliá bèk. I si ainda bo no konosé Cristo, si ainda bo lampi nunka a haña zeta den dje, ainda awe nochi, na e momento aki awe nochi, tin oportunidat pa bo hasi esaki. Bin aseptá Cristo den bo kurason komo bo Señor i bo Salbador. Aleluya! I si lampi ta kabando, un biaha mas mi ta bolbe ripitié, si ta kabando e ta sekando, hasi esaki awor aki, bin yene atrobe, bin yene atrobe, bin yene atrobe. Aleluya! Alabansa Jesus. Mas bo yena ta mas lo bo pidi. Mas bo yena te mas mas bo ke. Mas bo yena ta mas forsa bo tin pa bo sigui kore. Pasobra e camino aki ta largo. Mas bo yena ku zeta, ku e unction dje ariba, ta mas bo ke traha pa Dios. Aleluya. Alabansa Jesus. Oh, gloria a Dios. Alabansa al Señor. Oh, gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Alabamos a Dios, iglesia. Alabanza a Jesús. Adorere, adorere, adorere. Está aquí den presente. Aleluya. E unción de Dios está aquí den presente. Awe noche. E duño di zeta ta aki den. Aleluya. Oh, gloria. Alabanza. Busca por las aguas, así Aleluya, clama mi alma por ti, Señor. Oh, sí, Señor Jesús. Día y noche yo tengo sed de ti. Si bo ke sigui pasa, pasa libremente. Solo a ti. Bo no mester tin bèrgwensa. Lléname, lléname, Señor. Dame más, más de tu amor. Yo tengo sed solo. las aguas, así clama mi alma por ti, Señor. Aleluya. Alaba bo Dios. Día y noche yo tengo sed de ti y solo a ti buscaré. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de Byron, tu por pasa dilanti. Byron, pasa dilanti pa nos hasi orashon pa awe nochi. Tengo sed solo de ti. Gloria a Jesús. Lléname, Señor. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor, como el ciervo busca por las aguas, así clama mi alma por ti, Señor. Día y noche yo tengo sed de ti y solo a ti buscaré. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor. Como el ciervo busca por las aguas, así clama mi alma por ti, Señor. Día y noche yo tengo sed de ti y solo a ti buscaré. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo de ti. Lléname, Señor. Lléname, lléname, Señor. Dame mas, mas de tu amor. Yo tengo sed solo. Alabanza a Jesús. Danos nos hoy nos manda al aire, aleluya. Dice, Señor, llena mi Señor. Señor, mi también un virgen aki tata. Mi mester zeta aki, Dios mío, Señor. Mi mester di presencia, Dios mío, aleluya. Papia ku Dios, iglesia. Bo tin nesesidat den bo bida. Bo tin nesesidat den bo hogar. Bisa Señor Dios. Oh Señor, mi mester di aseite aki. Mi mester di zeta aki, Dios mío, den mi bida aki, Señor. La unción descender en mi vida, Jehová. Señor, toca mi vida. Toca mi situación. Toca mi hogar. Oh Dios, mi ta roga bo, aleluya. Pide. Pide Dios tu bondad, aleluya. No escucho voz. Señor, ayúdame, pídelo. Padre Celestial, aquí estoy. Necesito tu aceite, Dios mío. Necesito esa unción de ese poder. Oh, Señor, ayúdame. Señor, Señor, socórreme, Dios mío. Señor, ayúdame, toca mi situación. Toca mi vida, toca mi hogar, toca mi trabajo, Dios mío. Toca mi matrimonio. Clama a tu Dios en esta noche, iglesia. Yo te necesito, Dios mío, dilo. En el nombre de Jesús, bendicionamos iglesia, Padre. Con gloria reposar en iglesia. Con bendición reposar en iglesia, Padre. Abre puerta nueva, Dios mío, para cada uno, Jehová. En nombre de Jesús, oh Dios. Nos pedimos, danki, Señor. Prospera palabra en cada corazón, Dios mío. En nombre de Jesús, mi ta pidi danki, Señor. Amén. Y amén. Amén. Gloria a Jesús. Dios bendiciona mi rumannan. Mi rumannan por sinta, un rato asina.